Ichengo ku Patrick Yoichoe Bogonko. Patrick Yoichoe Bogonko yona achore twe Sironga Ward uno mo councillor 1997. Naende kana ikase town council ngachoro bune deputy mayor na ba councillor bande. Igona sabeti ebipindi bere myake ikomi as a town council and Nyamira County Council currently. Bona ikabuna torega iga igo nande kapasi ende mbwate nile chairman ya Nyamira Chwa Kali Association kwa igo ninde chairman ya Nyamira County and Michael and Small Enterprise Authority kwa igo at the national level igo nde national organizing secretary. Now li tukoli ara to omera ni iga goto nomo goto omera na ba council aba gambi baito be county aba council goju Ward Jones to koligeria amangana anyamira County na ekeroto ya ligeredio to wakera His Excellency President William Ruto Samoei ingambi yamano eso gotobekera ligana lyo boroso likyabo nyaru ya university university ye ntwa yetetie 1998 akaronde deputy mayor Nyamira Town Council ntwa yetetie university ye wetera chi minute cha sanetiwe wetera CDDC as a leadership of a chairman ibwarenge bwa DC chinga kiecho na ende ntwa igete 1999 boy go tokateba bono tige university toka research ntwa ka research toka identify chi semo mara gatatu toka identify Sironga Liakimai na Kiabonyoru ekaro twa korete study survey toka jikoligereria toka reta bantu kurunema nema nja ligeretie eka recommending a Sironga oyere wetland 3/4 of Sironga igere a swamp place. A quarter of the swamp place nero ya better recommended for commercial buildings. Asinge ncheyo tokamruoro tokagenda Liakimai tokaligereria tokagenda Kiabonyoru omwali oye tokagenda tokaikaranse committee tokaiti restoration inga tiga university eru Kiabonyoru ase bona iga igoto wakera His Excellency President Ruto ngambi yamono ase ngijo kubwatya chi previous minutes wetera leaders barororo igogo tobekera ligana lyo boroso igonto ye begetenga ntwaye the pressings otatia to sababu na Nyamira His Excellency President atoligereria na intwebu na Nyamira nyore amabaganda gutoka muno bono OPS anje na intwa atoligereria na Nyamira County ekiagera ntoroche nga Nyamira County nyano bo CS ntoranyora igotutigere bune county igo aina rotu asabire asobwa karibu na leaders be county ya Nyamira ebona iga abagambi bamita bakansora baminto amangana na rotu aetia mbiyamana sana sengencho ya birengeri bibi abarali baminto Marieta Samuel Yosai Musigis umurai na raite kuri 2002 paka 2013 igo tolega abuna barai bali abakoro asengencho toigweta barai abaita bageni bagendete kuma na iguru university umu president utabigeta Kiabonyoru otwataka ko bamanyinge kare twale office ntwakorete chi minutes cha sub TDC na DTC chigacha ko combine as district area ya Nyamira kanyo tutara county twensipito kaiwana na chinsemo isato uno yo mitateba Liakimai Kiabonyoru na Sironga kire yatoka ngate ko ba university ekaiwe industrial park Liakimai kire yatoka ngate ko nyara ko be university ekaiwe model school so that unanimously a county ngemeli kaki yaninge district eganjera nange university kerera ache ebere Kiabonyoru ono chi minute yechu na chinka gete chiabugoretiwe na experts abaru tekisi university utumia those minutes chiaba na inchi be county ngima ko konyorange university tege ko bagaji nonye bunu mo president yachete nechi minute chiabwate tukuna machiko igonje onduete kurboge tutu ndunto bwatinga go sense itonata gete university yende igonata gete university yo mochoko ebe kuna tu abange tukumaye gocha baraye bakuru pakabona baraye babaya nale gusaba university taliero yoka tuare gusaba se county yetu ebinto ne binge tosari kuligereria ebinto tutara anyora ne binge sana igo president yetu na tuamwa kretembu yamona to etegentu kedi na hende to gusaba obusies kuna bwachete semeli ya busongo ekero chi PS chiko cha kubekwa tuwasaba tonyore na mbe nyinge yake na towe guchi chi position nonye saba nabona ndi tokoenda gushukuru ngambi yamono na inja Marieta iyongor kwa Evans Moegi nche na sabirie se county emiake menge kona steo burai mwaka 1988
go to ansete go na stenga ke ya lenge kusi county council amangana ya ba mintu ba kwanire ni gara yoboke ni kiagara. I remember mwaka 1996 enga ki the late minister Teve Arenge Moyo ntu aitetie amangana university kiabanyo ntu aligeretie muna DDC tukanyora nga kwende Sironga te konyarekana as space nenke yaringi tukadecide agende nyamwetu tukanyora nga asali te konyarekana. Finally iko tu suggest agende kiabanyoru mwaka 1990 na kwani unabarai na ende bono egento kyo to kumitingelinga ki abarai abamintu abatukyole tumuna abachumbe egento bako unantoro kiegente kenene ekiagara university yakire neye ito twensi ne bankisi ne banyamira ne banarobi university neye ito abana baitego ja okonya nche ona kubuli byongosi byito abangana bwa bachumbe baito tibamanya ko mbasa konya kurwana ebintu bitayo tiabona ande bali gento kende bara uli president yeito elinda nande atoe ebintu ne bintu kantinya mira bito limete igo asayo iyo tebanga oya ba mintu ntole titora mane abara iba mintu abachumbe mora mana ekina kiegente kenene sikana nekero moko enda kuliye ento kenda sobwamo akero ko enda mako mogwetana eyunigo mo ekorkenga nintwe mwasu mbwa abantu aba tolenkae asigo yonko basorora asimore mwensi mo che mo begentekemo munamogusi